Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Princess Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, Princess Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e fiefia ka ko ha fiefia, pea mo e loto māfana ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke kau ki he talanoa ʻo e ako ʻi he fonua ni. Hangē pē ko e meʻa kuo tau fou mai ai ʻi he kātoanga senituli ua ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga ni. Pea ʻohake ai pē, hangē ko e fakamanatu naʻa tau fai he ʻaho ʻaneafi, ko ʻene tūʻuta e kau misinale mo e lotu kosipeli ʻi Tonga ni, fokotuʻu ai pē pea mo e kiʻi akoʻanga kamata ʻi Nāsaleti ʻi Kolovai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e ako ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga fakapolitikale, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga fakakomesiale, naʻa mo e fakaʻevangeliō, ʻikai. Ko e ako ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e misiona, ko e ngāue pē ia ke fai. Ka ʻilonga pē ha potu ʻe ʻave ki ai e kosipeli, hangē pē ko e fekau lahi, ʻoku pau ke fai e ako ia pea mo e ngaahi kakai. Pau ke fai e ako ia ai pea mo e ngaahi kakai, ko e ngāue pē ia ke fai. 1826 ia. Kamata ai pē mo e ako elementary, primary. Ko e feingaʻi pē kau misinale ke lava e kakai ʻo lau tohi, mo lau konga, pea mo lau fika. 1841, naʻa nau fokotuʻu ha ako ke teuteuʻi mo tokoniʻi e kau faiako ke fai e ngāue mahuʻinga ko ia. 1865, tūʻuta Sēmisi ʻIkani Molitoni mo hono fāmili ʻi Tonga ni ʻo kamata ai e Kolisi ko Tupou, ko e kamata ia e talanoa ako kolisi ʻi he fonua ni. ʻI heʻenau ako, ʻo lava ʻo fakaava e matapā he 1896, meʻa atu ai ki Tuʻapuleʻanga Viliami Tupou Lahi, pea mo e niʻihi naʻe kaungā fononga mo kinautolu ke mahino ʻoku lava pē ʻo hoko lelei ʻa e ako ʻi Tonga ni, pea mo e ako ʻi Niu Sauele, he Kolisi ko Niu ʻIngatoni. Fai mai e fononga ʻa e ako, ʻo hikihiki hake ʻa e silapā pea mei he Kolisi ko Tupou. Ko e taʻu 1921 nai, kuo fai e fakakaukau ke liliu ʻa e silapā mei he ako faka-Tonga ʻo ako faka-Pilitānia. Pea ʻave ai ʻa e fānau tangata ke kamata e Kolisi ko Tupou ʻi Nafualu. Kae tuku e fānau fefine ʻo hoko mo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e 1963, ʻoku fakakaukau e Siasi, ʻoku fiemaʻu pē ke hoko lelei ʻa e ako ʻi Tonga pea mo tuʻapuleʻanga, pea nau hanga ʻo fokotuʻu ai ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he 1963. Ka ko e hiki ko ē ʻa e Kolisi ko Tupou pea mei Nafualu ki Toloa ʻi he 1948, ne fokotuʻu ai e Kolisi ko Siaʻatoutai ko e ako Tohi Tapu. Tama Pilinisi Kalauni, ko e ʻuhinga pē ʻeku fakahohaʻa pehē, koeʻuhi ko e meʻa ko e ako māʻolunga. Pea neongo naʻe taimi lahi naʻe teʻeki ke fuʻu mateuteu e Siasi, ka naʻa nau loto lahi pē ke fai mo taʻemanavahē ʻi heʻenau tukupā ko e ngāue ke fai, ko e misiona ʻa e Siasi, ke ʻave ako ki he taupotu taha ʻoku ala lava. Pea kamata ai pē he 50, ʻa e tokanga e Kolisi Siaʻatoutai ia ke fakaava mo e matapā ki he ako ʻo e Diploma in Divinity naʻe ʻiloa pē ko e Lā 14, ko e ako ia ki ʻAositelēlia, Melbourne. Pea naʻe tokolahi pē honau kau niʻihi naʻa nau lava lelei ʻo fakakakato e ako ko ia. ʻE lava pē ʻe Siotame Saufapula ʻo fakakakato e ako ko ia, he poupou pē e kau misinale. ʻE lava ʻe Sipelitaliai pea mo Lātūkefu. Maʻu ai pē ʻa hona faingamālie ke na hū hangatonu ki he ʻunivēsiti pea mo hona lātaha. Mei he Kolisi ko Siaʻatoutai ia. Kimui mai he 1986, fokotuʻu e polokalama ako mataʻitohi ia he Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e taʻu 1990, kuo foaki e mataʻitohi ako Tohi Tapu ia ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai. 1966, kuo ava e matapā ko e fuofua Tonga ia ke sivi hangatonu pē pea mei he kelekele ʻo Tonga ni ki ha ʻunivēsiti. Ko e 1966 ia ko Mē Suisafi. Ko e 1982 kuo fokotuʻu e Tupou High School ia e Form 7. He ko e Form 7 ʻi he taimi ko ē naʻe fai pē ki Nuʻusila pea mo Fisi. Ia, ava ai pē pea mo e matapā. 1999, toe hanga pē he ako māʻolunga ko Tupou ʻo fokotuʻu ʻenau kiʻi polokalama ako dipiloma. Ia, ʻi he 2001, ko e taʻahine pataloni ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. 2001 kuo foaki ʻe Tupou Fā ʻa e fuofua dipiloma pea mei he ako māʻolunga. Ko e taimi ni, 1969 kuo fokotuʻu e Kolisi Ango, koeʻuhi ko e tafaʻaki ʻo e ngoue. Ka ko e ʻaho ni kuo polokalama mataʻitohi ʻa e ʻapiako ʻe tolu. Ko e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e ako māʻolunga ange ko Tupou, ko e Tupou Tertiary Institute, pea mo e Kolisi Ngoue ko Hango. Ko e ngaahi akoʻanga ko eni ʻoku nau fai e ako fakaʻunivēsiti. Ka neongo ʻoku masiva pē siasi ia mo tōnounou, ka ko e niʻihi tokolahi ai kuo ʻosi maʻu faingamālie nautolu ki muli ʻo fai ʻenau polokalama master pea mo ʻenau polokalama toketā. Tatau pē kau ako mei he Kolisi ko Siaʻatoutai, tatau pē kau ako mei he TTI, tatau pē pea mo e kau ako mei he Kolisi Ngoue ko Hango. Ko e fakakaukau naʻe fai ʻe he Potungāue Ako ʻa e Siasi mo e poupou ki he konifelenisi, fēfē ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi ako ʻi he lēvolo ko eni ʻo faʻu ʻaki ha foʻi polokalama ʻoku nau ngāue fakataha ai, pea nau feongoongoi ʻo faʻu ia ke hoko ko e ʻUnivēsiti ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mahalo pē pehē ʻa e niʻihi, ka hana mou tōmui pehē ai he ko moutolu naʻa mou hanga ʻo ʻomai e ako ki he fonua ni. ʻOku ou tui e fakahohaʻa ni ko e taimi pē eni ia. Ko e taimi pē eni ia. Ko e tofa hala pē eni ia ʻa e ʻEiki. Talu pē pea mei he kamataʻanga 1826. Ko e fakamanatu he ʻaho ni e senituli ua e lotu. ʻOku senituli ua ai pē pea mo e ako hotau kiʻi fonua ni. ʻE maama ko ia, ʻe pē ngaahi vīsone naʻe fai pea mei he kau pēteliake ʻi muʻa ʻa e siasi. Naʻa nau pehē pē, ko e ako, pea mo e Siasi Uēsiliana ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ke tuku e fakalakalaka ia. He ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga fakapolitikale pe fakakomēsiale, pe ha toe ʻuhinga kehe ʻoku fai ai ʻe he siasi e ako. Ko e ako ia ko e ngāue pē ke fai. ʻOku fai e ngāue ko ia, fakamāʻopoʻopo mei he lēvolo taupotu taha ki lalo, mei he ako tokamuʻa, ko eni te tau mamata ki ai he ʻaho ni. Ako teu, ako lotoloto, mo e ako kolisi. Pea ko e ako māʻolunga ange eni, ʻe fakamāʻopoʻopo kotoa ia. ʻO tuku atu ki he Feituʻu na, Tama Pilinisi Kalauni, siʻi poupou lahi fai ʻe Taʻahine Pilinisesi Pule. Ka ko e maʻimoa ʻa e ʻUluaki Fā pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko e tuʻunga eni ʻoku tau aʻu ki ai ke tau kātoanga ʻaki senituli ua e lotu. ʻOku ʻi ai e ʻunivēsiti. Kuo tali ia ʻe he puleʻanga mo e minisitā ako. Kuo tali ia ʻe he poate ʻoku nau fakamafai ʻa e tohi fakamoʻoni ako ʻi hotau kiʻi fonua ni pea mo e puleʻanga ke foaki ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kuo ʻatā pea kuo mateuteu ʻa e teu kuo fai. Neongo ʻoku teʻeki ke tau mamata tautolu ki ha ngaahi fale hangē ko e fale fakaʻofoʻofa ko eni, pe ko ha ngaahi fuʻu langa ke hohoa mālie mo ha ngāue fakaʻunivēsiti. Ka kuo maau e ngāue kuo fakahoko. ʻE ia naʻe ui he konifelenisi, ke hoko ko e pule fakataimi ʻo e ʻUnivēsiti, ko e Faifekau Samuela Manitisa Fonua, pea pehē ki he tataki ʻoku fai ʻe he Palesiteni ʻo e Ako, Toketā Ungatea Fonua Kata. Pea pehē foki ki he kiʻi poate fakataimi, ʻoku nau fai e ngāue teuteuʻi ʻo e ngāue. Ko ia ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, ʻi he fakafofonga atu ʻa e konifelenisi pea mo e kole ki he Feituʻu na, Tama Pilinisi Kalauni, ke tali muʻa e kiʻi ngāue kuo lava, ʻa e fakaʻilongaʻi ʻaki e fakaola ʻa e ʻUnivēsiti ʻa e Siasi ʻi he taʻu fakahisitōlia ko eni. Mālō leveleva e fakahohaʻa, ʻOtua faka. Ke tau lotu. ʻAfiona, ke ʻafioʻi lelei, ko e poto taha koe he lea faka-Tonga. Singana ke fakatupu ki ai e kakai, ko e kakai Tonga. Pea aoao kakala pē, pea ke fai tuʻutuʻuni pē ho nima māfimafi ke haʻu ai e tangata mei Pilitānia ko Molitoni. Fai tuʻutuʻuni he poto ko ia, ko e kāinga te nau ako pē he lea faka-Tonga. Kapau ʻe ʻi ai ha ʻapiako ʻi Tonga ni, pau pē ke fai faka-Tonga. Pea pau pē ke liliu ʻa e ʻū nāunau, pe ko e fika, pe ko e hisitōlia, pe ko e siokālafi, pe ko e fūsika, ʻa e physics, pau pē ke lea faka-Tonga. ʻOku ʻi ai pē ngaahi lea ʻi heʻemau fononga ʻi Tonga ni, ko e ʻuhinga pē ia ki he ʻAfiona. Taumamaʻo atu, taʻemahakulea, taʻefaʻalaua. Pea naʻa mo kimautolu, ʻoku mau poletaki hono malangaʻi hoʻo folofola, mo akoʻi e Tohi Tapu, ʻe kei tonu pē ʻa e fehuʻi ia, pe ko hai kuo ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. ʻE fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi, mau laumālie, tō folofola e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono he ʻaho Falaite. Pea ko e koloa naʻe tala ki Tonga, ko ia ʻoku vikiviki, vikiviki pē he ʻEiki. Ko ia ʻoku pōlepole, pōlepole pē he ʻEiki. Folofola mai ʻa e Tama Tuʻi pea mei he ʻIpiseli, ko e poto ʻo e ʻOtua, ko e kalusefai ʻo Sīsū he kolosi. ʻE tala ki he kau poto ʻo māmani, ʻoku fili ʻe he ʻOtua, ʻe he ʻAfiona e vale, ke fakangalivaleʻi ʻa e poto ʻo e maama ko eni. Hangē pē ko e fakataukei kuo fai ʻe he tangataʻeiki sekelitali lahi, naʻa pehē ʻe he muiaki mo e kiʻi fānau ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa lahi ʻa e fokotuʻu ʻunivēsiti. Naʻe fai pē ia mei muʻa, pea fokotuʻu pē ia ʻe he kau faifekau. Pe ko fē e ngaahi ʻapiako tālā ʻi māmani, neongo ʻene taumamaʻo pea taukakapa, ka naʻe fokotuʻu pē ia ʻe he kau tangataʻeiki faifekau. Pe ko e talanoa ki Cambridge, pe ko Oxford ʻi ʻIngilani, pe ko Saint Andrew, Edinburgh ʻi Scotland. Pea naʻa mau fononga he ʻAtilanitiki ki ʻAmelika lahi, pe ko Harvard, pe ko Princeton, pe ko Yale, pe ko Columbia, fakalau mai moʻunga ki he loto. Naʻe fokotuʻu ia ʻe he kau faifekau. ʻIkai ke ʻi ai ha ofo ia ai, ko e poto ia ʻo e ʻOtua. ʻIo, mau fiefia he ngāue kuo ikuna. Mau kole fakamolemole pē, ko e anga pē ia homau ngataʻanga. Ka ʻoku totonu ke fehuʻia ʻe he Tonga kotoa pē, ko e hā e meʻa ʻoku mokoi ai e finangalo ʻo Tupou ke maʻimoa ako ai e tama Pilinisi Kalauni ʻi he ʻapiako ʻa e Siasi. Ko Tāufaʻāhau Manumataongo eni. Ko Halaevalu Mataʻaho eni. ʻOku totonu pē ke kūmuni loto ʻe he faiako kotoa pē, ʻe he tamai mo e faʻē, pea mo e ʻapiako kotoa pē. Mei he ʻunivēsiti ki he ako tokamuʻa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku lahi pē ngaahi ʻapiako ia. ʻOku lahi pē kau poto ia. Ka ko e hā e meʻa kuo mokoi ai ʻa Tupou ke maʻimoa e tamaiki ni ʻi he ako ʻa e Siasi? Ko e hā e makeheʻanga ʻo e ako ko eni? Pe ʻoku tatau pē ia? ʻOku ʻi ai koā ha makeheʻanga ʻo e ʻapiako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga? ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻEiki. Ko e lahi ia ʻo e ʻAfiona. Ko e meʻa fakalanga ʻafungi, ko e lahi e ʻilo. Ka ʻoku tokoni maʻu pē ʻa e ʻAfiona ke tapou ʻa e ako ʻa e Siasi maʻamautolu kotoa pē. ʻIkai, ko e ʻOtua pē ʻoku poto. Ka tokanga pē moutolu ki he poto ʻo e ʻOtua, ʻa e poto mei ʻolunga. Ko hono tō e poto ʻi māmani, ko e poto fakaetangata pē. Ka ʻoku fakaʻamu ʻa Tonga ke nau ʻinasi he poto fakaeʻotua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku meʻa ai ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, Taʻahine ko Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Pilinisesi ʻOfeina Sinaitakala, houʻeiki sia ʻa e ʻaho. ʻA Singahe ʻUkaiala Māvae, ʻa e ako he fonua ni, mo e tuʻi, pea mo hono fale. Ko e ʻEiki Palesiteni eni ʻo e Siasi, ko e Sekelitali Lahi mo ʻemau fānau. Mālō ʻEiki. ʻA e ngāue kuo lava, ʻa e ngāue ʻoku ikuna, ʻoku faingofua ange hono fatu e pepa, mo hono paasi, ka ko e fai ʻo e fatongia. Pehē ange mai ke ke huhua mai mei langi ʻo fakamahino ki heʻemau ako, faiako kotoa pē. Fakamahino ki heʻemau fānau ako, ko e poto ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai, tāpuekina eni ʻoku mau tuʻamelie ʻamanaki lelei. Ko e ngaahi ʻunivēsiti kuo lave ki ai, naʻa nau kamata lelei pē he kāpasa folau. Pea kuo aʻu ia ki ha ʻaho kuo nau toe ʻekeʻi ʻe nautolu ʻa e ʻAfiona. ʻOua ʻe pehē, tuku ia. ʻOua ʻe pehē. Ka ko ʻemau lotu ia ʻEiki. Ko koe ko e ʻOtua Tupou ʻUluaki, ko e ʻOtua Tonga. Ko e ʻOtua ʻEne ʻAfio mo hono fale. Ko e ʻOtua ia ʻa e ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tāpuekina ʻa e Palesiteni Ako, mautolu kotoa pē, huafa pē ho ʻAlo, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻoku tau fakamālō ki he lotu lelei kuo fai hono tāpuakiʻi ʻo e ngāue mahuʻinga ko eni ʻe he talēkita ʻo e ngaahi ngāue fakalaumālie, ʻe Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, pea pehē foki ki he fakamaʻalaʻala naʻe fai ʻe he Sekelitali Lahi, ka ko e Palesiteni Ako Mālōlō, mo e Talēkita Mālōlō ʻo e Ako Māʻolunga Ange ko Tupou, ʻe ʻAlifeleti ʻAtiola. ʻI he taimi ko eni te tau teuteu leva ke fakahoko ai ʻa ʻetau ngaahi fakameʻite, kae ʻumaʻā e ngaahi fakaʻaliʻali e ngaahi ako, moʻunga ki he loto, ʻoku ʻi heni e ngaahi ako ke nau fakafofongaʻi atu e ngaahi akoʻanga hono kotoa pē ʻa e Siasi, ke ʻi ai ha fakameʻite heni ʻe 12, tau tui ʻoku nau mateuteu ke nau hokohoko lelei atu. Ka kimuʻa ia ʻoku ou pehē ke sai ke ʻave ha kiʻi faingamālie ko eni ke tātā mai pē ha kiʻi fasi. Koeʻuhi ko e tafi malaʻe ʻo e ʻaho ko eni ʻoku fakahoko atu ia ʻe he kiʻi taʻahine Pilinisesi, ʻe Sālote ʻEliana Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā Pilinisesi Sālote, te na fakahoko atu pea mo e ako teu, ngaahi ako teu ʻa ʻenau māʻuluʻulu. Kole atu ki he DJ kātaki, tā mai ha kiʻi fasi, koeʻuhi kae meʻa mai ʻa e ongo vāhenga ko ia ʻo e fakameʻite ko eni ʻoku fakahoko atu mei he ako teu. Mālō. Hokohoko atu pē ʻetau ngaahi polokalama. Ko e mafola hangatonu ki heʻetau letiō, kau tuku eni Māʻoniʻoni ʻi loto Nukuʻalofa. Kau fakataha atu mo ʻetau live streaming ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, hangē ko e ouau mahuʻinga kuo tau ongona. Fakaola ʻa e ʻUnivēsiti ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Momoi atu ʻa hono certificate ki he fakalāngilangi, lava mo hono lotu tāpuaki ʻo e ngāue kuo lava. Hoko atu ai pē ia ki he ngaahi maʻalali mo e fakaʻaliʻali e ngaahi ngāue mei he ngaahi ako ko ia ʻa e Siasi. Ko e ngaahi ako teu eni. Ko e ngaahi ako teu eni kuo nau maau mai ʻi he houa ni, kuo nau ʻosi tālolo he loto fale mamataʻanga sipoti ʻi he ako māʻolunga ʻo Tonga. Fakaongo mai ko e ʻaho e maʻalali, ʻaho e tue, ʻaho e mavava. Malava ai ke kau fakataha. Mo e longaʻi fānau ʻi he ako teu. Ngaahi ako teu kotoa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. ʻI he fiefia ʻo e ʻaho ni, fakaʻilongaʻi ai ʻa e ʻaho ʻo e ngaahi ako. Fakaʻilongaʻi ai e ʻaho ʻo e ngaahi ako. Mālie, mālie. Mālie, pea kuo meʻa mai ʻa e ongo vāhenga ʻoku na fēfē ke tau pasipasiʻi ʻa Princess ʻEliana Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā Princess Sālote, mo e teuteu ke na fakameʻite atu ʻi he māʻuluʻulu ko eni ʻa e ako teu, ʻa e ngaahi ako teu. Ko e kiʻi motuʻa ko ʻOlanito Tupou, ko ʻene kiʻi fatu eni. Pea fakafasi e kiʻi finemotuʻa pē ʻe toki tauhi taimi mai mei mui ko Sālote Lupelaki Lātū. ʻIkai ke u toe fakalōloa, fēfē ke tau pasipasiʻi kātoa ʻa e ako teu. Ko e māʻuluʻulu ʻa e ngaahi ako teu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Hale faiva, hale fakapale. Mālie, mālie. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Mālie. Mālō. Mālie faiva, mālō. Mālie faiva. Mālie, mālie faiva. Toe pasipasiʻi mai muʻa e ngaahi ako teu. Kae ʻumaʻā e ongo kiʻi taʻahine pilinisesi pea mo e fakameʻite mālie mo e tafi malaʻe ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Moʻunga ki he loto, ko e fanga kiʻi ako teu eni ʻo Tongatapu, mahalo ʻoku nau ʻi he toko 600 tupu. Lava mai pē ngaahi ako teu nai ʻe ono pē, koeʻuhi ʻoku poaki mai ʻa Kolovai, koeʻuhi ko ʻenau kātoanga, ka ʻoku nau fiefia pē ke ʻomi ʻenau pōpoaki ʻo hangē ko e fatumālie kuo fai, kuo foeata e toluʻi senituli ʻe kahaʻu, kau lepa he tuʻa-ʻofa atu. Fakamālō atu. Mālō. Kātaki e kau faiako, hangē ko ia ko e founga ko ē hoʻomou mavahe atu, pea toʻo atu mo e ngaahi veve lalahi, fakamolemole hūfanga he fakatapu. Pea ʻoku ʻi hena ʻa ʻetau kau hiko veve mei he fānau ako Kolisi ko Tupou, kātaki fakamolemole, hūfanga he fakatapu, tokoni mai, koeʻuhi ke fakaʻofoʻofaʻi hotau kiʻi ʻēlia, ʻa e pangai ni, koeʻuhi ko ʻetau faiva ko ia hono hoko. Mālō. Ko e lava ia e faiva e ngaahi ako teu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ko e māʻoluʻolu. Hoko mai ai pē ki he ngaahi ako tokamuʻa. Ngaahi ako tokamuʻa, ko ʻenau faiva ko e fakahā teu. Pasipasiʻi mai ʻetau fānau. Fakamālō atu ʻaupito ki he puleako, kau puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, pea pehē foki ki he kau tauhi fānau. Mālō ʻaupito hoʻomou teuteuʻi lelei hoʻomou fānau, fakaʻofoʻofa pea māfana ʻenau faiva, pea pehē foki ki he kau tānafa ʻo e faiva ko ia ʻa e ako teu. Laveʻi hifo ʻetau fakamafola ko e ngaahi faiva ʻe 12. Ngaahi faiva ʻo e hoʻatā ni, ko e ngaahi faiva ʻe 12. Hokohoko atu ai pē fiefia mo e ngaahi fatongia fakaola fakataha mo e ʻUnivēsiti ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tau fakamafola ʻo fakahangatonu he tau Letiō 87. Fakamālō atu ʻaupito ki he fānau ako ko Kolisi ko Tupou he tokoni mai ke fakaʻofoʻofaʻi hotau pangai. Mālō ʻaupito. Mou ngē loto ʻoku tau hoko mai ki he faiva ko ia hono ua, tau hifo leva ki he fanga kiʻi ako ko ia ʻo e ako tokamuʻa. Ngaahi ako tokamuʻa ko eni ʻa Tongatapu ni ʻoku nau lava mai. Pea ko ʻenau kiʻi teuteu fakaʻaliʻali ko ē fakahoko atu ko e fakahā teu. Ko e fakahā teu pea ʻoku ʻi ai pē hono fakamatala fakaikiiki ʻe lava mai e ʻōfisa ako ke ne hanga ʻo fakahokohoko atu ʻa e kiʻi faiva ko ē. Mou kātaki kau faiva ko eni ʻa e ako tokamuʻa, kātaki kiʻi laka mai ki muʻa ē. Mou kiʻi manga mai ki muʻa fakamolemole. ʻI lue mai, kau faiako ko eni ʻoku ʻi muʻa ni, kātaki tokanga mai, ʻai kiʻi foʻi lue mai pē, ʻoku pē tuʻu, pea tuʻu. ʻO ia, sai, sai, fakaʻofoʻofa ia. Tuʻu laine hangatonu leva, tahataha mai mo e toenga, pea mou fakaongo mai ki he ʻōfisa ako. Mālō. Tau longaʻi fānau ako tokamuʻa. Ngaahi kinitakātene ʻa e Siasi. Nau fakatahataha mai. Fakaʻofoʻofa ʻenau teuteu. Nau hūfanga atu he tala fakatapu, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke u fakahoko atu ai ʻa e fatongia ʻo e ngaahi ako tokamuʻa ʻa e Siasi ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Kamata ʻaki ʻa e fakaʻaliʻali ʻo e ʻaho ni, ko e Maamaloa Fakamalu ʻo Misa Tōmasi mei ʻAhau. ʻOku nau fakaʻaliʻali atu ʻa e teunga ʻo e taumafa kava. Ko e teunga ke fakahā ʻaki ʻo ha feohi ʻi he kumete kava, pe ko ha fakahāʻanga ia ʻo haʻa fafine pea mo hono anga. Ko kinautolu eni ʻoku nau lava mai ki muʻa ni, ʻoku ou kole atu ke tau pasipasi muʻa kiate kinautolu. Teuteu, punou, tangutu ki lalo. Hoko atu ki ai ko e Maamaloa Sia ʻa Toutai. ʻOku nau fakaʻaliʻali atu ʻe kinautolu ʻa e ngaahi teunga ʻo e maʻuʻanga lotu. Ko e teunga ʻo ha tangata ʻoku malanga, pea mo e teunga ʻo ha fefine ʻoku malanga. Hoko atu ki ai, ko e teunga ʻo e fafine akonaki. Hoko atu ki ai, ko e teunga ia ʻo e ngaahi maʻuʻanga kelesi. Teuteu, punou. Tau hoko atu ki he Maamaloa Vaololoa. Teunga ʻo e Maamaloa Vaololoa, ʻoku nau fakahā mai ʻa e teunga ʻo e mali, pe ko e ouau fakatonga ʻo e maʻu husepāniti pe ko e uaifi. Pea ko kinautolu ena. Ko ena pē ʻoku mou meʻa mai ki ai e ngaahi pepa ʻoku fakahā atu. Ko e ʻuluaki Sāpate, ko e teunga mali, pea mo e maʻu tohi. Teuteu, punou. Kātaki ka mou pasipasi mai ki Maamaloa Vaololoa. Ko e teunga hono hoko. Kātaki ka mou pasipasi mai ʻa e ongo faʻē huki. Ko e ʻaho eni ʻoku fiefia e tangata ʻoku maʻu husepāniti pea mo e maʻu uaifi, ko ia ko e ouau ʻoku fai ʻe he ongo faʻē huki. Hoko atu ki ai, ko e teunga tauʻolunga louʻakau. ʻoku ngaohi ia mei he louʻakau, pea ʻoku fakaʻaliʻali atu ia e kiʻi fānau ko eni. Malimali, kātaki ka mou pasipasi mai kiate kinautolu. ʻOku ngaohi ʻaki e tolotalo. ʻOku ngaohi ʻaki e ngaahi lau ʻōlive, pea mo e ngaahi lau ʻakau, hono kotoa pē ʻoku lava ke fai ʻaki hono ngaohi ʻa e teunga ko eni. Teuteu, punou. Hoko atu ki ai ko e Māmaloa Toloa. Ko e Māmaloa Kolisi ko Tupou eni. Pea mo honau teunga faiva ʻoku ngaohi mei he ngaahi kakala kehekehe, ʻo hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai he houa ni. Pasipasi e fānau, pea ʻoku nau fiefia, koeʻuhi ko honau teunga ʻoku fakahoko atu. Mālō, teuteu, punou. Ko e teunga kakala ia ʻoku fakahoko ʻe he fānau ako tokamuʻa ʻa e Kolisi ko Tupou. Hoko mai ki ai, ko e teunga faiva kailao. Ko kinautolu ena ʻoku nau taʻataʻalo mo malimali mai ʻi he meʻa ko eni, pea ʻoku fiefia e fānau ko eni kuo ngalo ʻenau pate kailao ʻa kinautolu, ke nau haʻu mo ia. Malimali, teuteu, punou. Mālō. Mālō, mālō. Hoko mai ki ai ko e Māmaloa Paotuʻu, pea mo e Māmaloa ʻo Popua. ʻOku nau fakaʻaliʻali mai ʻa e teunga māʻuluʻulu. Pea ko ena pē ʻoku mou meʻa atu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e fakahaʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa e lōkeha, ʻoku ʻi ai mo e tekiteki, ke fakahā ʻaki honau teunga ʻi he ʻaho ni. Tau pasipasi muʻa maʻa e ongo ako tokamuʻa ko eni. Teuteu, punou. Ko e ongo ʻapiako ʻoku hoko, ko e Māmaloa ʻo Kolonga, pea mo e Māmaloa ʻo Niutōua. ʻOku na hanga ʻe kinaua ʻo fakahā mai, pe fakaʻaliʻali mai, ʻa e teunga lakalaka. Mālō, malimali, punou. Ko e teunga ʻoku hoko, ko e teunga ia ʻoku fakahā mai ʻe he Māmaloa Ngeleʻia, ko e teunga faiva tau fakaniua. Te u angi atu ē, teuteu, punou. Teuteu, fakaʻapaʻapa. Teuteu, fana. Mou pā, pā, pā. Teuteu pē ke mou kalo naʻa tau ē. Mālō ʻaupito, teuteu, punou. Mālō. Hoko atu ki ai, ko e Māmaloa ʻUtulau. ʻOku nau fakaʻaliʻali mai ʻe kinautolu ʻa e teunga kailao. Teuteu, punou. Teuteu, talua. Teuteu, tō. Teuteu, lutu. Teuteu, lue ki tuʻa. Mou pasipasi mai ki he Māmaloa ʻUtulau, mālō ʻaupito. Hoko mai ki ai ko e Māmaloa Sopu ʻo Taufaʻāhau. ʻOku nau fakaʻaliʻali mai ʻe kinautolu ʻa e teunga meʻatupaki. Ko e teunga tapaʻi ngatu, noʻo ki he kongaloto. ʻoku tā ki ai ʻa e ngaahi kupesi fakatonga. Kahoa Papaʻifā, pea mo hono sisilousi, pea vesaʻaki ʻa e maile. Toki tuʻu mo hono tekiteki fulufuluimoa, lanu hinehina, pea mo ʻene pate faiva. ʻIsa, ko e fakameʻite ia ʻo e ʻaho ko eni mei he Māmaloa Sopotaufa ʻAhau. Teuteu punou. Kātaki ka tau pasipasi maʻa e Sopotaufa ʻAhau. Tau hoko atu ki he Māmaloa Nukunuku. Māmaloa Nukunuku ʻoku nau hanga ʻo fakahā mai pe fakaʻaliʻali ʻa e teunga louifi. Ko e teunga eni ʻo e hū louifi, ko e teunga ʻo e kole fakamolemole, ko e teunga ʻo e kole ha meesi, tuʻunga ʻi ha tōnounou naʻe fakahoko. Ko ia ia kimoutolu ʻoku faʻa tōnounou, ko e teunga totonu eni ke tau tui. Mālō ʻaupito, Nukunuku, teuteu punou. Mālō, kātaki mou pasipasi mai ki Nukunuku. Tau hoko mai, pea ko e fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ni, ko e teunga ki ha ouau ʻo ha meʻa fakaʻeiki, pe ko ha putu. ʻOku ʻi ai ʻa e teunga ʻo e fahu. Pea ʻoku ne ngāueʻaki pē ʻe ia ha faʻahinga taʻovala ʻoku ne manako ke ne tui. He ko ia foki ia ʻoku pule, pea ko ia ia ʻoku taumuʻa. Pea ʻoku ʻi ai mo hono kahoa ʻoʻona ʻoku faʻiteliha pē ia hono tui. Pea ʻoku tui pea mo e fuʻu kahoa paʻanga ke fakahā atu ko ia ko e pule ia. Ko ia ai, mou pasipasi mai ki he teunga ʻo e kau fahu. Mālō ʻaupito, teuteu punou, punou e kau fahu. Mālō ʻaupito, pea toki maki sēniti ē. Teunga ʻoku hoko, ko e teunga ʻo e liongi. Ko e teunga ʻo kinautolu. Kātaki, kātaki ka ʻunu mai e teunga liongi ki muʻa. Ko ia. Ko e teunga foki ko eni, ko e teunga ia ʻoku pōlepole ai ʻa e kau tuʻa, pe ko e kau nofo ko ē ʻi he tafu. ʻOku ʻai e fuʻu taʻovala ia ʻo ʻai ki ʻolunga, pea liaki, pea mo e louʻulu ʻo lī ki lalo ke tau ai ha ʻuli, ke fakamahino ko kinautolu ʻoku ʻi ai honau fatongia taupotu taha, ko e liongi. Mou kātaki ka tau pasipasi leʻo lahi. Tau talavou ange kau liongi e kau fahu. Mālō ʻaupito, punou. Kātaki kau liongi, mou lava atu leva ki tuʻa naʻa fakaʻele ʻetau meʻa fakaʻeiki. Mou lava atu ai pē ki he tafu. Fakaʻosi ʻaki ʻa e fakaʻaliʻali ʻa e fānau ako tokamuʻa ʻa e Siasi ki he senituli hono ua, ka ko e fakakoloa mo e tāpuaki ʻa e kau ʻa e fānau he kātoangaʻi ʻa e taʻu fakakoloa ko eni. ʻOku nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi taʻovala kehekehe. ʻOku tui ʻe he Tonga ke fakahā ʻaki ʻa ʻene fakaʻapaʻapa ki hono tuʻi, ki he houʻeiki, pea mo e kakai ʻo e fonua, pea fakamahinoʻi ko e tangata Tonga mo e fefineʻi Tonga fonua kinautolu, pea te nau hoko ko e kakai ke moʻui fakaʻapaʻapa. Kātaki ka mou pasipasi kātoa mai ki he ngaahi taʻovala fakaʻofoʻofa ʻoku tui ʻe he fānau ʻo e efiafi ko eni. Teuteu, punou. Kātaki DJ, ha kiʻi kongaʻi fasi pē ke kiʻi fakafiefia ai ʻa e fānau ako tokamuʻa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kātaki ka mou ʻunu mai ki loto, ʻunu mai ki loto. Fānau mo e kau faiako ʻunu mai ki loto, naʻa ʻosi foʻi vaivai fasi. Mālō ʻaupito, mau ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito, tau toe ʻai ha kiʻi pasipasi fakaʻosi, pea mo e fānau ako tokamuʻa, fakamālō atu ki he kau faiako, puleako, pehē ki he kau tauhi fānau, pea mo ʻetau fānau ako ʻi he teuteu fakaʻofoʻofa, mo e ngāue lahi kuo mou fai, ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e senituli ua ʻo e lotu. Moʻunga ki he loto ʻoku tau lolotonga ko ia ʻoku fakaaʻuaʻu atu ki tuʻa ʻa ʻetau faiva ko eni, tau hoko mai ki heʻetau fakameʻite hono hoko, ʻoku ʻoatu ia mei he Kolisi Kuini Sālote. Tau tuku ha faingamālie ke nau lava mai, ke nau fakakakato atu ʻa ʻenau faiva. Kole atu ki he DJ kātaki, tuku mai muʻa ha fasi koeʻuhi ʻoku fiefia ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he maʻimoa ʻa e kiʻi taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho ʻi he hiko ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Fakamafola fakahangatonu mei he fale mamataʻanga sipoti ʻo e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ko e polokalama ʻAho ʻo e Ngaahi Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga. Fakataha mo hono fakaola ʻa e ʻUnivēsiti foʻou ʻo e Siasi, pehē foki e ngaahi fakameʻite, kau fakataha atu e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho ni, ka ko e ngaahi faiva eni ʻe 12. Ko e faiva tālā eni, pe ko e faiva tupuʻa eni ʻo e akoʻanga, pe ko e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku ʻiloa ko ia ko e hiko. Neongo pē ʻa e faiva ko eni, mahino pē ko e Kolisi ko Kuini Sālote ʻoku nau fakahoko. Mālō hono tauhi mai e ngaahi faiva tukufakaholo ʻa e tau fatongia motuʻa ʻo e fonua, pea ʻoku tau ʻinasi, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho, pea mo hono ngaahi koloa. Mālō, lolotonga ʻoku tau kei tatali ke meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi, fiefia ke fakahoko atu ko e faiva ʻoku fakahoko atu ʻe he Kolisi Kuini Sālote, ko e faiva tupuʻa pē ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote mei muʻa ko e hiko. Pea ʻi he tuʻutuʻuni naʻe ʻomi ki he ngaahi ako ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha kiʻi faʻu foʻou koeʻuhi ko e senituli ua ʻo e lotu, pea talamai he tiuta lahi, sai pē ia te ne anga pē ia kiʻi tohiʻi hake pē ha kiʻi kupu. Ko ia ai, ko e hiko ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ai pē pea mo e pōpoaki talamonū koeʻuhi ko e senituli ua ko ia ʻa e lotu. Faiva atu pē heni ʻa e finemotuʻa matāpule lahi, kae ʻumaʻā e kau matāpule, pea pehē ki he siʻi kaungā ako pē ʻo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho ʻi he Form 1, Form 2 International ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Heni pē pea mo e fānau, Pea pehē foki ki he kau faiako, faiifi, kae ʻumaʻā e kau faiako ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pē ke tau talitali he Taʻahine Pilinisesi. Hili pē eni ʻe hoko atu ai pea mo e faiva ʻa e Kolisi Moʻunga ʻŌlive, ʻa e ngaahi ako lotoloto, ʻa ʻenau tauʻolunga tokolahi, pea tau hoko ai ki he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, pea hokohoko atu ai pē. Vaʻi muʻa ʻi he hiko ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Mālō. ʻOku mau atu. Punake. siʻoka kuo ne fakahoko ke fakalāngilangiʻi ʻa e faiva ʻoku fai mei he Kolisi Kuini Sālote ʻi he fatongia ki he senituli ua. Maau pē tiuta lahi pea nau fakahoko leva honau fatongia ko ena ʻoku tuʻuloa mai ko ena. Ka hili pē ko ia kuo hoko mai leva ʻa e faiva ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto. Lava mai leva ʻa e fānau ako ke fakakakato e fatongia, toenga ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fatongia, ʻoku kātaki lava atu ai leva ki tuʻa. Mālō. ʻIo. Mālō atu ʻaupito ʻi he faiva kuo fai he hiko. Mālō. Mālō ʻaupito. Moʻunga ki he loto, ʻoku tau hoko mai ki he faiva hono hoko, ko e faiva eni ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e Siasi, ʻoku nau fakahoko atu ʻa ʻenau tauʻolunga tokolahi. Ko e taha pē eni ʻa e ngaahi faʻu ʻoku fai atu koeʻuhi ko e senituli ua, ʻoku tui te mou meʻa pē ki he faiva mālie kuo nau teuteu, heʻikai ke u toe fakalōloa, kātaki, tau pasipasiʻi ange ʻa e faiva ko eni hono hoko. Mālō. faiva. Mālie, mālie. Mālie. Mālie faiva. Kuo nau fakahoko, fakamālō ki he faifekau, kae ʻumaʻā e kau faiako ʻi hono teuteuʻi mai ʻo e tauʻolunga tokolahi ko eni. Tau hoko mai leva ki he faiva hono hoko, Moʻunga ki he Loto, ko e Kolisi Moʻunga ʻŌlive eni, ʻoku nau ʻi heni pea mo ʻenau tauʻolunga tokolahi, ke nau fakahoko atu. Ko e faʻu foʻou ai pē ki he senituli ua, ʻe heʻenau puleako pē, Folau Fifita, pea ko e fakafasi, ko e kiʻi motuʻa ko Leopino Mafileʻo, pea pehē foki e fakahaka, fakahoko pē ʻe he taha ʻenau finemātuʻa faiako, ʻoku nau hanga ʻo tuku atu ʻa ʻenau kiʻi faʻu ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ka tau tuku leva, ke nau fakahoko atu leva ʻa ʻenau tauʻolunga tokolahi. Mālie, mālie Moʻunga ʻŌlive. Mālie faʻu. Mālie hiva. Mālie, mālie. māʻolunga. Mālie Moʻunga ʻŌlive. Mālie, mālie. Mālie, mālō ʻaupito ki he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, koeʻuhi ko e faʻu kae ʻumaʻā e tauʻolunga ko ia kuo mou ʻomai. Fakamālō atu ʻaupito. Fakamālō ki he puleako, kae ʻumaʻā e tiuta lahi, pea ki he kau faiako, ʻi he lava ʻo fakahoko lelei ʻa hoʻomou tauʻolunga, fakamālō atu ki he kau tauhi fānau. Ko e faiva hono hoko mai, mou kātaki ʻo tahataha mai. Ko e faiva hono hoko, mei he funga fonua, moʻunga ki he loto, ʻoku tau fiefia ke talitali lelei ʻa e Kolisi Hōfangahau. Ko e Kolisi Hōfangahau, mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Hōfangahau. Taki mai pē ia ʻe he puleako, Faifekau Steven Palu, ko e punake ai pē ia mo e fakafasi, mo e fakahaka, mo e meʻa hono kotoa pē ʻo e taʻanga foʻou ko eni mei Vahefonua ʻEua, ko e senituli ua hake ʻa e lotu 2026. Kātaki, tau toe pasipasiʻi mai. Mālō. Mālie, mālie. Mālie hina. Mālie, mālie. hoʻo fakahau. Mālie, mālie. Mālie faiva. Mālie, mālie Faʻu, mālie faiva. Mālie! Mālie hoʻo fakahou! Mālie, mālie. Mālie! Mālie faiva! Mālie faiva! Mālie. Piki mia e tali ko au, ko e tala pē ke aʻu pea tala kae pau. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito ʻi he faiva ko ia kuo teuteu mei he Kolisi Hōfangahau ʻi heʻetau kātoanga ko ia ʻo e senituli ua e hake ʻa e lotu. Moʻunga ki he loto ʻoku tau hoko mai ki heʻetau faiva hono hoko mei he Kolisi Taufa ʻAhau Pilolevu, ʻoku nau lava mai kinautolu ia, nau haʻu kinautolu mo e lēsoni fakatātā. Musical drama. Tala mai mei ai, ko ʻenau musical drama ʻa kinautolu, nau fakaʻilongaʻi ʻe kinautolu e ngaahi taʻu mahuʻinga ko e 826, ʻa e hake ʻa e lotu, he tūʻuta ʻa e faifekau misinale ko Sione Tōmasi, hoko mai ki he 1831, ki he papitaiso ʻo Pulelaʻā ʻi Pangai, 1839, mo e lao ʻi Vavaʻu. ʻIkai ke u toe fakalōloa kuo tā e fafangu, kātaki, pasipasiʻi mai. Mālie. Mālie, mālie. Mālie, tauʻolunga. Mālie. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie faiva. Mālie. Mālie. Mālie, mālie Vavaʻu. Ko ʻenau hiva, ko ʻenau kau ifi. Mālie. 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 Vavaʻu. Moʻunga ki he Loto, ko ʻene meʻa fakaʻulukālala ia ʻoku pule ia he meʻa kotoa kau ai mo ʻetau taimi. Faʻiteliha pē kimoutolu fānau, fakafiefia hoʻomou lava mai, fakafofongaʻi mai ʻa e puleʻanga Vavaʻu. Tau fiefia he ifi kuo fakahoko, ka tau hoko atu muʻa, toe pē ʻetau ngaahi faiva ʻe fā. Ko e faiva hono hoko, ko e faiva ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, mo ʻenau tauʻolunga tokolahi. Lava mai pē pea mo e kau tiuta, pea pehē foki ki he puleako, Faifekau Sēmisi Haveapava Fungalei, kae ʻumaʻā ʻa ʻene fatu foʻou ko eni koeʻuhi ko e senituli ua ʻo e lotu, fakafasi ʻe Viliami Fifita, fakahā ʻe he kiʻi finemotuʻa ko Grace Tuʻamoheloa, fiefia ke fakahoko atu ʻa e kau faiva ko ia ko e kau tauʻolunga tokolahi ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Kātaki, pasipasiʻi mai. Kita Fatafehi Puloka. Pehē kia Sēmisi ka Tongatapu 2 mo e Kosilio. Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 6, fane 7000 fotu mo e Kosilio. Paula Piveni Piukala, Tongatapu 7 mo e Kosilio. Viliami Sisifa, Tongatapu 8 mo e Kosilio. Tongatapu 9, Seventini Toumoua mo e Kosilio. Tongatapu 10, Kapelieli Lanumata mo e Kosilio. Haʻapai 12, Saimone Kapetaua Vuki mo e Kosilio. Haʻapai 13, ʻEsafe Hema Lātū mo e Kosilio. Vavaʻu 15, Toketā ʻAlani Tangitau mo e Kosilio. Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasike Lātū mo e ʻŌfisi ʻo Vavaʻu 16. Fakamālō lahi foki kia ʻOksana Siu ʻAlaimoana he fekau tatafu ki San Francisco, ʻAmelika, ko ʻene manatu ʻofa eni ki heʻene tangataʻeiki, ki heʻene kui, ka ko e tangataʻeiki faifekau mālōlō, Siaosi Tapaʻatoutai Palu, kuo ne tatau mai he fonongaʻanga. Fakamālō kia Baby ʻAmato Junior ki he ʻapi ko Penieli ki San Francisco ʻi ʻAmelika. Pehē foki kia Toketā Lei Pasi, kau fakataha mai ʻi hono fakaivia e Broadcom FM 87.5 Broadcasting, ʻetau letiō kae ʻumaʻā ʻetau live streaming. Hoko atu e fatongia ʻo e efiafi ni ko e ako māʻolunga eni ko Tupou, ko e tauʻolunga tokolahi. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Tupou Hai. Ui ʻaonga, pea mo ʻenau tauʻolunga ko ia kuo nau fakakakato atu. Fakamālō atu ki he tiuta, kae ʻumaʻā e faifekau ʻi he faʻu mālie kuo ne hanga ʻomi kiate kitautolu. Lotu fakafolofola kuo 200 taʻu, Tonga fonua monūʻia, ʻilo ʻe he aʻu. Fakamālō atu kuo tau kakato ʻa e faiva ko ia ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, pea ʻoku tau toe foki pē ki he funga fonua. Tau talitali fiefia heni ʻa e fānau ako mei he Kolisi Ngoue ko Hango, taki mai ia ʻe he faifekau, Tulutā Fisiʻihoi, kae ʻumaʻā foki ko e tauʻolunga ko ia te nau fakahoko atu, ko e faʻu pē ia ʻa Tulutā, ʻa e puleako, ko hono hingoa Ke Tuʻukimuʻa Pē ʻa e ʻOtua. Pea fakafasi ia ʻe Viliami Fifita, fakahaka ia e fakahoko taufa, fiefia pē ke fakahoko atu ʻa e faka-international ko ia ʻa e kau ako ko ia ʻa e Kolisi Ngoue ko Hango, mo ʻetau fānau ako mei he ngaahi fonua kehekehe Pasifiki, nau kau mai mo kitautolu mo ʻetau tauʻolunga tokolahi. Mālō. Hangē ko ia kuo fakaongo atu mo e makatuʻunga he angalelei ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Nau fiemālie ke fakamafola atu ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mālie, mālie faiva. Mālō, fakamālō atu ʻaupito ki he ngaahi tauʻolunga ko eni kuo fakahoko. Moʻunga ki he loto ko e ngaahi fakahaka ko eni, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi vaʻa haka faka-Vanuatu pē ai, ʻalu atu pē, pilikiki mo e ʻotu. Thank you to Mas Wantok for joining us in our celebration. Mālō ʻaupito. Tau ngaʻunu pē ke kakato, ʻoku tau aʻu mai ki he faiva ko eni hono ua fakamuimuitaha. Ko e ako tesiale ia ko Tupou. Ko e Tupou Tertiary Institute, ʻoku nau ʻoatu e tauʻolunga tokolahi. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo ʻenau faʻu foʻou ai pē ki he senituli ua ʻo e tūʻuta e lotu kosipeli ʻi Tonga. Nau kau hiva, pea pehē foki ki heʻenau kau faiako. Mālō ʻaupito. Mālie, mālie TTI. Mālie, mālie fau, mālie faiva. taʻanga mālie ko eni kuo ʻoatu ʻe he Tupou Tertiary Institute, ko e faʻu ia ʻa e Palesiteni Ako, ʻi heʻene hanga ʻo heliaki holo ʻa e ngaahi ngāue ko ia kae ʻumaʻā ʻa e hokosia e 200 taʻu ʻi he taʻanga mālie ko eni. Akonekina e folofola, kei tuʻu maʻu ko homau lauʻolunga. Mālie, mālō ʻaupito ʻa e faʻu mālie. Kuo tau aʻu eni moʻunga ki he loto ki heʻetau faiva fakaʻosi, pea ʻoku tau fiefia ai ke talitali ʻa e Kolisi ko Tupou, pea ko e Maaʻimoa ko eni ʻoku fakahoko ko e Maaʻimoa ʻa e Tamasiʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Fiefia ke kau fakataha atu ke tau fakamafola mei he Letiō 87.5 FM. Mo kimoutolu kotoa pē ʻi muli naʻa mou fakatauange ʻoku aʻu lelei atu ki heʻetau live stream, pea ki heʻetau YouTube, ʻa e ngaahi kātoanga fai ʻa hono filifili mai. Taʻanga ʻo e senituli ua ko e Matangi Tokelau. Mei he fale mamataʻanga sipoti, Ako Māʻolunga Tonga. Laka mai ki he faiva fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, ko e Kolisi ko Tupou. Hangē ko ia kuo ongona atu mei he fale mamataʻanga sipoti Ako Māʻolunga Tonga. Moutolu ko ia kuo mou ʻuna mai mei he ʻotu muli na, ko e tuʻuʻanga foki eni ʻo e Tonga Side School Motuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa e indoor stadium ʻi he Tonga High School. Hao pea kātoa mai ʻa e ngaahi toʻutupu, ngaahi ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ua ʻa e lotu ʻi Tonga. Fakamālō ki he puleako mo e tiuta lahi, pea pehē foki ki he ongo tokoni puleako, kae ʻumaʻā e kau tiuta, ʻi he teuteu ʻo e faiva ko eni ke tātuku ʻaki ʻa e kātoanga ʻa e senituli ua ʻo e lotu ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻi he Potungāue Ako. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai e Tamasiʻi Pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Talitali ai ʻi he ako lolotonga ʻa e Tama Pilinisi, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, Maaʻimoa Ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko e vāhenga ia ʻo e lakalaka ʻo e Kolisi ko Tupou. Faiva tuku ia ʻi he ʻaho ni. Mālie! faiva. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie faiva. Mālō, pasipasi mai ʻa e faiva mālie kuo fai ʻe he tamasiʻi ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manu Mataongo. Pea ʻoku ou kole atu ki he kau faiva te mou kātaki ʻo lava hifo ki lalo ai pē hena, koeʻuhi kae meʻa atu ʻa e tamasiʻi Pilinisi ia ki hono meʻaʻanga, koeʻuhi ka tau hoko atu ke fakakakato ʻa e polokalama. Fakamālō atu ʻaupito kuo lava mo ikuna e ngaahi faiva ʻo e ʻaho ko eni. Pea tau fiefia koeʻuhi ko e kei meʻa heni ʻa e tamasiʻi Pilinisi, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, fakafetaʻi koeʻuhi ko e kei fakakoloa ʻa e haʻofanga ni. Heʻikai ke u toe fakalōloa, kau tuku ki he Palesiteni ʻo e Ako ke ne hanga ʻo fakakakato atu ʻa e lea fakamālō. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato naʻe fakahoko ʻe he MC ʻi he kamataʻanga ʻo e fakatahaʻanga ni. Kau fakafofongaʻi atu ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi, ʻa hono kau ngāue ko e toko 500 tupu, fānau ako toko 4000 tupu, kiate koe Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, Taʻahine Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Taʻahine Pilinisesi ʻOfeina Meilangi Fakafanua, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou meʻa heni mei Fale Tupou. Fakamālō tuʻa atu meiate kimautolu ʻi hoʻomou meʻa fuoloa, koeʻuhi ko e hako tupu kuo unga mai ki he Potungāue Ako ʻa e Siasi. Pea ʻoku lava mai ai e fanga kiʻi ako, ako teu, ako lotoloto, fanga kiʻi ako mei tukuʻuta, ngaahi ako mei motu, ke fai fakamanatu ʻo e taʻu 200 ʻo e lotu. Fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻa e Minisitā Ako, Tokoni Palēmia, mo kimoutolu ʻa e kau taki ʻo e puleʻanga, Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu. Ngaahi mātuʻa, fakamālō atu. Tauange ke hanga ʻe he ʻEiki fakakakato e kiʻi fakamālō tuʻa ni, koeʻuhi ko e hokohoko atu e ngaahi fatongia ʻo e toenga ʻaho ni, ʻa ia ʻoku fakahoko e tānaki tuʻunga e Kolisi ʻa Toutai ʻi he 3:30, fakaafeʻi atu kimoutolu ki he koniseti ʻa e ako fakaʻosi ʻi he 7:30, Kolisi ko Tupou, Tupou Tertiary Institute mo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mūsika ia ʻo e 7:30 ki he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku pehē ʻa e fakamālō tuʻa atu kiate kimoutolu, leveleva e fakahohaʻa. Ke tau lotu. Sīsū, ko koe pē ʻa e maama moʻoni ia ʻa e vahaʻahinga poto kehekehe ʻoku mau ʻatā ki ai. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni ʻi ʻolunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Hip, hip. Ke toe kaukau ange. Hip, hip. Hip, hip. Ko e lava kakato ia e ouau fakamafola, fakahangatonu ʻi he ngaahi fatongia ʻo e Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kau fakataha atu mo hono fakaola ʻo e kamataʻanga e ngāue ki he fokotuʻu ʻo e ʻUnivēsiti ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mo e ngaahi faiva, mo e ngaahi maʻalali ʻo e ʻaho ni, fakafofonga mai he ngaahi kolisi ko eni kuo tau ʻinasi fakataha ʻi he 12. Fakatahataha e ngaahi akoʻanga ʻo kinautolu kuo folau mai mei he ngaahi ʻotu motu, Vavaʻu Lahi, kae ʻumaʻā Haʻapai Veu, pea mo e funga fonua ʻi ʻEua. Fakamālō lahi foki he Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā e Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tau kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho mo hono fakaivia ʻa ʻetau fakamafola. Mo ʻemau ʻamanaki pē ʻoku ongo lelei atu ki he tapa kotoa ʻo Tonga ni, kae ʻumaʻā he ʻotu muli na hono kātoa. Ko ʻetau polokalama fakamafola hoko, te tau ʻi he falelotu Senituli, ka ko e ouau tānaki tuʻunga ia ʻo e Kolisi Tohi Tapu mo e Teolosia ʻo Siaʻatoutai. Fakafuofua ki ha ngaahi miniti mei he lolotonga ni, te tau kolosi ai ki he falelotu fakamanatu Senituli ʻuluaki ʻo e lotu, fakahoko mei ai ʻa e ouau tānaki tuʻunga ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakamālō ia kau hoa ngāue ʻo e hoʻatā ni mei he fale mamataʻanga sipoti ako māʻolunga Tonga. ʻOku mālō lahi foki kia Fuatalevu Tuʻifua, kau fakataha mo ʻAlipate Kisina, pehē kia Pita Takafua, ko au Filisōnuʻu Fineanganofo, mau fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki he tapa kotoa ʻo Tonga ni mo e ʻotu muli na. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.